Io, evo upravo smo završili novi hit koga sada Lazes, Daniel Đurić, Srećni božićni praznici i pesma u dvojici. Ja još osjećam tvoj dah što vetar nosi, na tugu podsjećam. Tvoje ruke tako tople, hladne postaju, samo laž i sramota sad za tobom ostaju. Sad za tobom ostaju. Koga sada lažeš svojim usnama? Kome sada kažeš da je bolji nego ja? Koga sada lažeš dok u oči gledaš ga? Kao što si mene lagala, i koga sada lažeš svojim usnama?